Mikio. Ano to? Sii tano sa Mikio. Mikio? Oway. Di tano makapagda sa prokikab, ka di pakatakidog. Aya pagdaan tano na losekab. Tapos? Na makaoma tano ron sa Mikio. Di ayo, okay na. Na di tano ron di popokineg a kapembetiyarai tano. Na kikiontod tano. Na maginom tano sa Coca-Cola. Aya paris iyan na kiwi, go betekowi. Magan tano pman sa bege sa kiyoning, sedo na barbecue, go soso. Na pegainan tano so ilay ko besi a pakatana. Lima ka ngarin. Pegainan tano na, o ba di pakatana so ilay ko besi na otin weder. Aya di tero na giyangkoto a ped aken na kowan. Aniyan di tero a pekon na tig o miniro raken a, oy, ba na pakaonot ako niyo, na aden a totok iyo. Tig aken a da. Ano pala totok oto? Na tig iyan a ana bakbak iyo. Na tig aken a da. Na tig iyan a ana komik iyo. Na tig aken a da. Kena ko ay, na oto na ana bedak iyo. Mataw ka motor ko, kowan. Ha? Mataw ka komiyo.